Иштта вайга йоах, цхьавола саг хул марха дӀадаларга хьежаш. منا ينتظر انقضاء الشهر باليوم والساعة. Тахан ерал ди дӀадаьннад, ерал мара мархий бутт биса бац, е ди дӀадолаш, ерал мара сахьат диса дац яхаш, иштта къамаьл деш, ха дӀаяларга хьежаш хул цаӀ. Из, وهذا من شأن المغرورين, Ӏехабеннача наьха, дингахьа кхетам боацача наьха болх ба из, мархий бутт дӀабаларга хьежар. Мархий бутт дукхагӀа хиларга сатувсаш хила деза вай, цу Ӏибадатагахьа дукхагӀа ха яккхар, цунца марзо йолаш хила деза вай. Вай шера йоагӀаш йола ха, эггара хозагӀа йола ха, е мархий бутт йолга. Укх бетташка вай деш дола дика хӀамаш, уж цу хӀаманца сакъердалуш, из дикагӀа хеташ яккха еза вай, вай йоаккхаш йола ха. Дала Къуръан тӀа йоах: من عمل صالحا, цӀена Ӏамал яь саг, فلنفسه, ший дегӀа да цунна из. ومن أساء, во хӀама хьадаьр, فعليها, ший дегӀа тӀа да цунна. وما ربك بظلام للعبيد, хьа Даьла-м лаьшта зулам деш вац хьона, цар хьадаь дика эшадергдолаш вац хьона, цар ца даь во хӀама царна ӀотӀаяздаргдолаш вац хьона. Даьла зулам деш вац, Даьла къахетаме ва, ший къахетам совбоахаш ва яхаш, иштта Дала Къуръан тӀа, Элчан хьадисашкахьа совдоах вайна из хьехамашкахьа. Дала укх мархий беттагӀа марзо совйоаккхийла вай. ДукхагӀа укх мархий бетта денгара ди массаза доалла, имангахьа совдоалаш, Даьла хьоахаваргахьа совдоалаш, сагӀа даларгахьа, Къуръан даларгахьа, дика мел долча хӀамангахьа совдоалаш, Дала иманаш тоадолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.